Hey, my people, kasala don burst, woto woto everywhere. They really talk am say no peace for the wicked o. Hey, hey, hey. Woto woto for Yul Edochie. Yul Edochie dey run up and down. He no even know where he wan follow. So, hey, hey, he no even know where he dey. So everywhere na gbas for am. Hey, hey. Na so e go be. No be small thing. Him think say he open eye. Him think say he wise. Hey, hey, hey. Before I go into the matter, my country people, how una dey? Welcome back to another video. In case you see me for the first time, thanks for liking, share. May God bless you. I really appreciate. Una know say as e dey hot, na so we go dey knack am dey give una. Click on the follow button, follow my page, and also subscribe to my YouTube channel. Hey, hey, hey. Watch this video to the end, no be small thing o. Tori dey for ground, I go cut am short for una. Hey, hey, hey. Una know say since the day wey be say May Edochie do her birthday, hey, till now, na Yul Edochie dey for Enugu with Judy Austin. Hey, hey, hey. Kasala don burst for Enugu. No be small thing o. Hey, hey. They say Judy Austin with Yul Edochie no be small gbas for Enugu. Today say na Judy Austin mama. Hey, they say he join for the matter o. Hey, hey, hey. He say the woman na hot hot. Hey, hey. He say they give am hot hot to Yul Edochie. Na him make Yul Edochie come run, hey, go back to Lagos where May Edochie dey now. Hey, hey, hey. He no even know where he belong now. You see wetin him cause himself now. Him get better family o. Him get beautiful wife, get beautiful children, beautiful family. Na him leg wey be say he no gree close, na him come drag am, come give am this problem now. He no know where he follow now. Judy Austin place now, e dey hot. May place now, e dey hot. As e hiding place now, he no get hiding place. As e hot am for Enugu, na him run come Lagos. Lagos wey be say him dey forbid, Lagos wey be say him dey run up and down since that time. Na him come run, come go Lagos now. Na him make am come come out, come say he wan become pastor. Say he get call, say he wan become pastor. He say he wan come become pastor because everywhere don hot for am. Enugu dey hot for am, Lagos dey hot for am. He no know where he wan dey. So na him kukuma say, abeg, make I carry my life give Jesus Christ. I wan come become pastor. Na him come make am say he wan come become pastor. The secret come dey come out. Gistlover come dey bring the secret. He come say, ah, tuwe tuwe, no be small thing o. Say kasala for him with Judy Austin and Judy Austin mama and Judy Austin family for Enugu. Hey, hey, hey. Maybe they come tell am say make he come complete wetin he start, the bride price. Hey, hey. Na as I dey talk to una now, Yul Edochie dey run up and down. Guys, what do you think? Let me know in a comment section. And don't forget to follow my page, like and share my video. Bye.